Bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien. Alors aujourd'hui, notre sujet sera focalisé sur le bruxisme et sa prise en charge rééducative. C'est quoi le bruxisme et comment on peut le traiter? Alors, on peut définir le bruxisme comme étant un mouvement involontaire de la mâchoire inférieure. La mâchoire inférieure, c'est ce qu'on appelle la mandibule. Et ce mouvement involontaire peut être soit vertical, c'est le serrement des dents, soit horizontal, c'est le grincement des dents. Cliniquement, on peut classer le bruxisme selon plusieurs formes. On peut le classer selon l'horaire, selon le temps. On parle d'un bruxisme qui est diurne ou bien nocturne. On peut le classer selon le mécanisme. On parle d'un bruxisme qui est centré ou bien excentré. Centré, c'est le serrement des dents. C'est un mouvement qui est vertical. Et excentré, c'est le grincement des dents. C'est un mouvement qui est horizontal. Et dans ce cas, on peut trouver des mouvements latéraux de la mandibule. Quoi d'autre? On peut le classer aussi selon l'étiologie. On a un bruxisme qui est primaire et un bruxisme qui est secondaire. Primaire, ça veut dire qu'il n'est pas lié par une maladie. Il peut être lié par le stress, par les troubles de sommeil, par les troubles de certains neurotransmetteurs, etc. Et secondaire, ça veut dire qu'il est lié par une maladie. Une maladie neurologique, par exemple, comme la maladie de Parkinson, il peut être lié aussi par la prise et par la consommation de certains médicaments, et notamment les antidépresseurs. Alors, le bruxisme, c'est une pathologie qui est gênante. Elle peut laisser plusieurs complications. On trouve par exemple des conséquences orofaciales, seulement dans certains cas, parce que les patients qui souffrent du bruxisme, seulement quelques-uns peuvent développer une maladie orofaciale. On trouve aussi des conséquences dentaires. Les contraintes mécaniques du bruxisme peuvent abîmer les dents. Donc, il y aura une abrasion importante des dents par rapport à la norme. Il y a aussi des complications articulaires qui se manifestent par une douleur. Donc, le patient va sentir une douleur lors de la mastication et même au repos. Et il apparaît fréquemment un bruit articulaire. Et à long terme, on constate l'apparition des arthropathies. Les arthropathies qui arrivent suite à une usure mécanique des surfaces articulaires condylo-temporales. Quoi d'autre? Aussi parmi les manifestations articulaires qu'on peut trouver dans ce cas, c'est ce qu'on appelle le SADAM. Le SADAM, ça veut dire le syndrome algodystrophique de l'articulation mandibulaire. D'accord? C'est un syndrome qui se caractérise par une douleur faciale au niveau de la face. On trouve aussi un bruit articulaire et une déviation de l'articulation temporomandibulaire lors de l'ouverture buccale. Quoi d'autre? Aussi parmi les complications du bruxisme, ce sont les atteintes musculaires. Le bruxisme provoque une hypertrophie et une hypertonie des élévateurs de la mandibule. Ce sont les muscles temporaux et les masséters. Et cette hypertonie, bien sûr, provoque un déséquilibre entre les différentes masses musculaires, entre les élévateurs et les abaisseurs. D'accord? Donc, il y a un déséquilibre. Il y a une masse musculaire qui est plus forte et plus volumineuse. Ce sont les élévateurs de la mandibule. Et il y a une masse musculaire qui est moins forte. Ce sont les abaisseurs de la mandibule. D'accord? Donc, ça, c'est d'une part. Il y a une hypertrophie et une hypertonie des élévateurs de la mandibule. Et d'autre part, il y a une liaison entre l'articulation temporomandibulaire et entre le rachis cervical. D'accord? Donc, lorsque le patient va serrer les dents, ou bien il va grincer les dents, il met en tension les muscles de la mastication. Donc, cela provoque un verrouillage au niveau de l'articulation temporomandibulaire. Donc, il y a une contraction des muscles de la mastication et aussi il y a une contraction des muscles de la région cervicale en général. Et cela provoque une traction antérieure. Donc, la tête va pencher en avant, ce qui va laisser bien sûr des douleurs cervicales par la suite. Je pense que c'est clair. Donc, il y a des complications orofaciales, des complications
dentaires et des conséquences articulaires et musculaires. Et aussi, parmi les conséquences du bruxisme, ce sont les troubles respiratoires. C'est logique parce qu'on a déjà dit tout à l'heure qu'il y a une traction antérieure. Donc la tête penche en avant. Et progressivement, on constate l'apparition d'une hyperlordose cervicale. D'accord? Et cette déformation qui s'installe au niveau des rachis cervicales va se prolonger vers la totalité de la colonne vertébrale. Il y aura par la suite une hypercyphose dorsale, une hyperlordose lombaire, etc. Et toutes les déformations rachiliennes, que ce soit sur le plan frontal ou sagittal, laissent un impact péjoratif sur la respiration. D'accord? Et il y a aussi parmi les complications qu'on peut trouver, c'est la migraine. Ça, c'est très important aussi. Il y a des patients qui souffrent de ce problème à cause du bruxisme. D'accord? La migraine qui se manifeste par une douleur qui est intense, une douleur qui est insupportable, parfois chez quelques patients. Alors, maintenant, on passe à l'étiologie. Les causes du bruxisme sont nombreuses. On a des causes mécaniques, ce sont les troubles de la mâchoire. On a des causes fonctionnelles, hein, c'est la mauvaise déglutition et la mauvaise mastication et le mauvais positionnement de la langue à l'intérieur de la cavité buccale. On trouve aussi parmi les causes, c'est le traumatisme maxillo-facial, etc. Il y a aussi des causes qui sont nerveuses, comme par exemple le stress, comme les troubles du sommeil, comme la consommation des antidépresseurs, etc. Alors, pour la rééducation, bien sûr, la kinésithérapie joue un rôle très important dans le traitement du bruxisme et la rééducation vise à diminuer les contraintes que peuvent subir les différentes structures, hein, les structures osseuses, les structures musculaires et articulaires et dentaires, etc. Et aussi, elle vise à réduire la tension musculaire des différents muscles, les muscles de la face et aussi les muscles de la région cervicale. Et aussi, parmi les objectifs de la rééducation, c'est quoi? C'est l'apprentissage. Hein? Le patient doit apprendre comment gérer son stress, doit apprendre comment respirer, une respiration qui est bien adéquate, qui est correcte, d'accord? L'inspiration par le nez et l'expiration par la bouche. Et aussi, il doit apprendre comment mettre sa mâchoire inférieure au repos. Alors, brièvement, il y a plusieurs techniques qu'on peut les mettre en œuvre. Et la première chose, c'est la massothérapie. D'accord? On commence par la massothérapie. On utilise toute manœuvre de massage réalisée sur les tissus dans un but thérapeutique. Hein, on fait un massage antalgique et décontracturant. Et en cas d'une migraine, on fait un massage crânien en agissant sur les points réflexes. C'est la massothérapie chinoise. Quoi d'autre? Il y a aussi la fongothérapie ou bien la parafongothérapie parce que le massage normalement doit être suivi par la thermothérapie et précisément la fongothérapie dans ce cas. On fait la fongothérapie dans un but antalgique et décontracturant. D'accord? Et elle peut être effectuée au niveau des joues et au niveau de la région cervicale. Il y a aussi une chose qui est très importante et qui peut être utile dans le traitement, c'est quoi? C'est la relaxation neuromusculaire qui se fait par l'apprentissage et par le contrôle de la ventilation et de la respiration abdominale. D'accord? On peut faire plusieurs techniques de relaxation, comme par exemple les techniques de l'hypnose. Hein, et en cas d'une migraine ou bien d'une myalgie, on fait la relaxation en premier temps pour diminuer et pour réduire ça veut dire l'anxiété et le stress qui sont causés par le bruxisme. Sinon, on peut faire la relaxation à titre préventif. Pourquoi? Pour apprendre aux patients comment gérer son stress. Et il y a aussi la gymnastique médicale en général. D'accord? Le terme de la gymnastique médicale signifie tout ce qui est lié par les mouvements, par les exercices, que ce soit la mobilisation passive, la mobilisation active ou active aidée, le renforcement musculaire, que ce soit isométrique
bien isotonique, concentrique, excentrique, etc. Les exercices des étirements, hein, et aussi la gymnastique respiratoire. Hein, la gymnastique respiratoire fait partie de la gymnastique médicale. Elle est intégrée dans la gymnastique médicale. D'accord? Dans ce cas, le bruxisme provoque une perte de la force musculaire des abaisseurs de la mandibule, c'est ce que j'ai dit tout à l'heure. Donc, il y a un déséquilibre, il y a une hypertonie des élévateurs et il y a une perte de la force musculaire des abaisseurs de la mandibule. Donc, on propose une rééducation physique des abaisseurs et cette rééducation doit être basée sur le renforcement de ces muscles. Et ce traitement, bien sûr, consiste à favoriser l'ouverture buccale, ça veut dire en sollicitant les abaisseurs de la mandibule. D'accord? Parce que la gymnastique médicale englobe tout ce qui est lié par les mouvements et même les renforcements, que ce soit statique ou dynamique. Et dans ce cas, on doit renforcer bien sûr les abaisseurs de la mandibule pour équilibrer un peu la force musculaire entre les abaisseurs et leurs antagonistes. Alors, il nous reste une dernière partie qui est très importante, c'est la plus importante dans le traitement kinésithérapique du bruxisme. C'est quoi? C'est la rééducation de la langue, ou bien la prise en charge de la langue. Dans cette partie, on peut envoyer le patient vers un orthophoniste pour lui expliquer les techniques de la rééducation de la langue, soit un orthophoniste ou bien un kinésithérapeute qui est spécialiste dans ce domaine, ça veut dire dans le domaine de la kinésithérapie maxillo-faciale, parce que la langue joue un rôle très important. La langue, c'est un organe qui se compose de 17 muscles et il joue un rôle très important au sein de la cavité buccale. D'accord? Et en rééducation, il est possible de modifier sa tonicité et sa mobilité, et cela, bien sûr, laisse un impact positif sur le fonctionnement de l'articulation temporomandibulaire. D'accord? Donc, dans la dysfonction de l'articulation temporomandibulaire en général, on doit contrôler deux fonctions principales. La première fonction, c'est la fonction respiratoire, et la deuxième fonction, c'est la fonction de la langue. D'accord? Alors, la première chose à faire, c'est qu'il faut apprendre au patient comment mettre sa mâchoire inférieure au repos. La position de repos, elle existe la plupart des temps lorsque les dents supérieures et inférieures ne sont pas en contact. Dans une position de repos, par exemple lors du sommeil, lorsque vous voyez le patient, les dents supérieures et inférieures ne doivent pas être en contact. C'est très simple. Et il y a des techniques de tonification de la langue, d'accord, que ce soit à l'aide d'un matériel ou bien sans matériel. Je vous donne juste un simple exemple. On va prendre la baisse-langue, et on va le poser au bout de la langue du patient, d'accord? Et le patient va pousser sa langue vers l'extérieur pour faire sortir la baisse-langue. C'est très simple, d'accord? Il faut juste voir l'exercice pour le comprendre. Et on peut même travailler sans matériel. Par exemple, lorsqu'on demande au patient de positionner sa langue contre son palais, en haut, derrière les dents supérieures. Donc la langue ne doit pas toucher les dents. Et il va joindre ses mains, il va les mettre sous le menton, comme ça, et il va forcer sur sa langue pour ouvrir la bouche, et en même temps, il résiste contre l'ouverture de la bouche par ses mains qui sont sous le menton. D'accord? Donc, ce sont des techniques de tonification, bien de renforcement des muscles de la langue. Dans le premier exercice, la résistance se fait par la baisse-langue. Hein? On pose la baisse-langue au bout de la langue des patients et le patient va pousser la langue vers l'extérieur et on résiste contre
le mouvement de la langue par quoi? Par la baisse langue. D'accord? Et dans le deuxième exercice, on résiste contre le mouvement de la langue par quoi? Par les mains qui sont sous le menton. D'accord? Donc, il y a plusieurs exercices de tonification de la langue et des exercices qui ont pour objectif euh, d'améliorer tout simplement la fonction temporomandibulaire parce que euh, ça veut dire le positionnement de la langue et le fonctionnement de la langue et même ça veut dire la tonification de la langue joue un rôle très important dans le fonctionnement de l'articulation temporomandibulaire en général. D'accord? Donc, il vaut mieux consulter un orthophoniste ou bien un kinésithérapeute qui est spécialiste dans ce domaine. Ça veut dire dans le domaine euh, de la kinésithérapie maxillofaciale. Donc, c'est ça en général le protocole. J'ai essayé de vous donner juste une petite idée concernant le bruxisme et sa prise en charge rééducative.